رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O sittindin konun cu kuɲini, mo daxandun konu, mo maysindun konu, mo o kafondun konu, mo o association dun konu. O da xeeri ɲaga Allah subhanahu wa ta'ala, o da Allah ɲaga gittun kaxundi a bane. A do seren nta toxo, a do seren nta alihala, a do seren nta moxo, seren nta bakili ŋundi, a nta terene, a nta wayasini, a nta xenxene, a nta mungunu. Na yaxanjin cura bakka kome ŋa duna do laxara ke Allah bane kotte. Na sunun bogu seren ŋa Allah bane kotte. Na hinun newandi a na Allah bane kotte yalo. Wuyun do sahana jurumu kome maxa manga xaso xoppo xoppo. Allah bane kotte yalla wada. Na jahannaba kumpan toxo seren di lew a na nga daxa wala Allah bane yalla wada. Hikki xote be ga na taxan kamma, a nan kaba xenxene, a nan kaba yigene. Ken nan xusande wa maxa batti bane mangati mbogu ke di kammoxo. Billahi Allah ke Allah wa ke suda. Na ke ŋa Allah ɲaga. Nda gada. Wali halanu. Ay ni ne wondi. O sutura on. Wayi bon da hinu, ay ni raga, ni raga ni suturi, junubunu benu o ga dabari Allah, fonu o da tewwana dabari, honu ga, a na wonta tuwa, fonu o mungu, fonu o futugu, o da ɲaga ɲampa kesidu lew, a no xannu horo baka immen. Lenki alxamisan coxoba banan tammundo kabu. Hijiriya nga 1439, a ga gemu uttu 30, 2018. O ga hinna France ŋi ɲan xotten kamma, o ga taxu lenki 20 ke si o jabinden kamma. Ti Allah demande. O ga ho hana be konno ke si o ku jabinden kane, yampay mundiye, a do haqqi toxoye, mamma kebe ga xenu conférence ke kota. A ga yaxare kebe, i ga ta xenu eskiliyan ŋa. I go na ti a ta ke buri, i go na ti a maxa tore, i go na ti a jogi, o may kitten caxo a ya xa siren kamma, xa xurora ke, xibaru benu ga kiɲoyi, nanti yaxare go xenu eskiliyan ŋa. O da ɲaga haqqi, o da ɲaga na yam pomaxa, o da Allah ɲaga da Allah na sahana ŋa da ke xenne, Allah ga na kahu a barajin ŋa, bo a da kita do Allah mpiɲe. A da kita do a giri dinan terinka. Ina, wa thani, o ga hillandi be konno, question nun jabinden kane. Sere su ga te conférence ke, yigu, yaxaru, lemunu, xirisu, o na illa sunu warini, o da sunu wari, xa da xa hajunu ŋara, na xa xibaru ŋara, xo gara ko moxo be ken kota conférence ke kota, xa da ximaroy, ay na ximara xay, xa da giyaroy, ay na giyaro da xay, surtout benu siginte ŋa ɲi do gollu kuwa, soro ku tartibinde, sesinum, ntaxunde, tappinu mbayinde, soron karinde ŋa me, i kamanu ngolli buru. Se hemari benu ga ɲi golli ŋa parakiɲi kedi halle, pappa xombali kapalle mo. Wotonu ku, xa gi daga nani ranse, xa maxa sigi yere, xa daga dore, xa maxa sigi yere, fa jazakumullahu khairan. Xa da golli xore ɲano a kota, xa da golli xore ɲano. Xa ga maxa holla xa gi daga na toppitana korosi. Wotonu ku ganti ncigino su, kille ke ga na bitte buru, a ra wa ɲaana yogo na police xiri i na ri. Bon, kumpin nambu fo na kun korosi a siri. Matu mora korosi hari fo yuku, fo yigabe tekke, fo yigabe juman jallen tekken cabun kitte do, ke sigiran xibare ya. Serendi woton na ko sari paw, an na daga sigi dingira yogoy, ame non pas sorti ɲe, soron nan xa bakka dono, walla soron nan xa wa dangino, i kunta sallini. Ho salli a duguta, ho hajunte, ken na ko sani woton ŋa sigi killen noxondi. A na kor dangini, kella problème ko sene mesidi gabe. Golli ŋa nan cunnu wari sorano, i gandi taxandindano, fa jazakumullahu khairan. Xa kumbenu ga sigi do ke woton xibare, a ga da golli xore ɲa yere. A ga yaxaru benu ga volonté, muhadara ke halle, nan kahi a gini kumi dema, sali ke ragana, na ragana sella, na moxon gemundi, fa jazakumullahu jami'an khaira. Ya Rabbi, ya Rabbana, Allah ga na ke susu baraji xeeriya, no da xale halan jirondi. O ga he sikkandi be konno, ke toujours question nun jaabi nengane, na xa kilun ta xo nanti, sere wo sere, an ga ra dunten po kini sere, nan tana jofandoy, i jofoy, yogonu xalisi, yogonu yiramu, yogonu kufune, yogonu parafe, yogonu jallaba, xa ga da ho kini sere wo sere, nan tana jofandoy, alhamdu, boda suma kati me walla, Tête en tête, a su jofoyi, o na xosa forofita nanti, xa na xa kilun taxundi ken kara kamma. Goriɲaŋano benu go maxa ke sitti kamma. I go da xa na xa, Alla be ga ra o xanu yella xa sondomu, a do o xanu yelli xa sondomu. Alla xo ga ni saxiraxu ŋa, a wo maxa katta ku goriɲaŋano. Xa ga ra foforo ku kittendi kattoyi, karta jonko ba, association ke xibare ba, demande ba katto ku yimmenu ba, sere wo sere maxa sikka, bo yogonu, association yu, soro yogonu wari, i da ganti nabure lono association noxondi, sikka la wa sabunu. Nan tora ke xalisi wondi, xalisi lono minna, a daga na minna, xorinta taxunandi, xorinto kamma no xurusi, alhamdulillah, Alla ma ken jofandi, ke din coro ku, lenki kane, demandi gabe, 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 ɲangiri taxa kittunŋa katto yo, kembire kafo ke ma taxu, a su jofo ya, awa sere wo sere nga do xobe kini adununŋa, o do benu ga da me wari, Allahu nanti hanŋu, a ga di kini soro ɲa, susu jofo yi, fa jazakumullahu khaira, Alla ga na xa baraji xeeriya, xa na xa kilun taxundi ken kara kamma sere, xa ga da hoho baga meti Alla yi, a jofono ya, ma yaxare go de, a do gato ngari, ke gato lige. Gato ke, ke gato ɲa moxo su ma. O ga ɲi tumana bire bi, ga ɲi mbagandini katta tumara ke, sali ke, ken da ɲi ke, da bo da yaxaru yogonu toxonun kini lemunu kuwa, yaxaru benu ga ni mammanun ŋa, o ma nu do kallun karanko yogonu do, yaxaru yogonu do munga xara ɲimmaxa, o tina here ɲi, i na kummulli londi. Ke yaxaru do ke gato hagari ke ɲede na kini ŋa kitte nda kitte. Matu ke ga da hoxoro ke gatoy. Gaton cukuru ma dangi, tenda baga, a ma kawa, anta kanana ndangana i ga siri, constipation ŋalla gana, xo an noxo ŋa kawana, an noxo ŋa kawana. Ay, ke da ke golle ya de. Busu gabe ɲana di mene, ni ro sakindi. Ɲimme, a di kini sise ndi ke, kini sise ndi kini, ɲimme siginte. Dire nga yoro mbe honne ta soro nga daga sade jirage, ngera bane wutu ndattemu. Gataman kuten tandi lo min. Ma lemunu ga sanke ga i do awa bagasi. Nki gatono min, min gatono ngar de. Ngari kini sere be mungu. Ke gato ke manan ken, ken, ken. Alla ya ke baraji ngari. Alla ga na baraji, Alla ga na baraji xeeri. Ken lama ɲa ke ɲa har ken xa. A kama ken da simma xo ari katta jaman joy. Ani kuni modin kalluye. Yo. Kembire kita axiru, masha Allah, wala quwwata illa billah. O duwa sulangani lew, sere su ga tawe. O duwa ga da hammi jare, ali hala ŋurugiye, a ga yaxare be o ga bakka, a ga da denan kino i nan dondu wada, a tina ko ɲinda i te ɲelle me ɲal. I ke yimme har ke xumbandi le mbane anti maxa. Allahu akbar. Anda anni sire ngari. Anda anni sire ngari. Sondomen ciroye anda wari ba. Anda ndey ne xasuwa yaxunga. A jira nga ke maxa, jira ndange maxa. An ken na kelle me ŋutu. Nandi sere da duwa da. Alla ga no sondomu lagani noro. Ke ga na gijin binni gume. Hasidi. Toxe ɲa ha karni. Sakkanta ken na ti sere dangani. Duwa ite ne lemmenda. Wa rabi'u, o ga naxatandi be konna xada, kesu nu jaabinden kaxe, ken ni, i ga do kagu ɲaxare ke be jidiyen ko, nanta jidi daru, duwanŋe su gari, fo beri ngey me ba, fo beri xaranbantay ba, fo beri sisenŋa ba, o da xa su duwanŋun cagandi katta xay. A da xa mamandu, fa jazakumullahu khairan, Alla ga no da xare mumbirandi, no di tanga, tonŋu a jidi daru, 5 heures, donon 5 heures, o da toxoro o kisima, yara maxa jagana. Ke ga ni wawunde, giri ka ayde nan taxo wawunde, yarhamuhullah, jagana kunda ga lolo, jagana kunda kabila ke, tuwana hanan toxon nan bogu, ke yara maxa jagana. O ku bange du Gambi anga ma wuli, toxo ke hamunde ga sankono. O ku bange Gambi ke an tagabano. Ke yani ngara sugandi, na lemme ke xiray, xasu daroye ngadi, inshallah, spécialement, jagana kundanko ga lolo, xa daroye ngay, spécialement, wawunde, spécialement ka ayde, kabila ke sumponga giri nombe, Alla ga nora xare muntanga. Wal khamisu hi kargande be ga konno, association ke kartanu ku xibare be ñu ga koni xo jaman palle xibaru. O da kona xara nanti da jamanu yogonu kartanun dabari i di xay dagana. O be ga xo Espagne, i kartanun daga. Na simma i ti kiɲe. O be ga xo America downtown, i kartanun daga. O be ga xo Canada, i kartanun daga. O be ga xo Angleterre, Birmingham, i kartanun daga. O be ga xo Allemagne, Anglais, Gamben ko ti Jamani. Ku wa kartanun daga i jofe, ku jamanu naxati, i kartanun kiɲe. Wa insha Allah, ku bito noxondi, mi gari kahiti ɲankandi sitti ke kamma, i na saha français, anglais, espagnol. Benu ga downtown, an ga na lahi an kartan ŋuttu downtown walla Canada, An ga wutu benu maxa, i ni kamannun toxo la, i ni numéronun la. Benu ga Espagne, kartan ku benu ga no, benu ga na pare ni kartan ŋutu. An ga benu xilli Espagne, i ni toxon caha, i ni numéronun la. Allemagne ke moxo bane, Canada ke moxo bane. O to na xa tuwaxu lo ke xadi, insha Allah. Jaman kuttun kuna, o be ga xo Kongonu, hay bi har ke xumbane, a xinun ti kunna ɲampi maxa honne, bo kartanu ku dabari nena tanya wutu. Kana dengine soro, biro ɲa, i na dabari na numéronun liya, jaman kuttu ku, o be ga xo Angola nu do kundi tananu, Lumenu, Kotononu, insha Allah, kilu ŋa su kamma, i na dugundindi honne. O ga hitumundi be konno, a xe Haruna Gaku ga da, o sare be kona xara, a ra tonŋu ko. O yille ŋa tinto, dimanche riyano o muhadara lagare, Masjidi Bilali. Ko a ga na kona xada ma, kenge mulo de. O ga na sanki ke muhadara tan. A telenge a londi lo 3. O lon xorno. Bi idnillahi ta'ala. O baka kande a ra ga 10 heures demi, 11 heures, o wa tengene kata worli. Lo 3 ke be ga ri ni kundu tene liye, o wa baka yere. Allah ga no da xa koy mi xadi jamu do xeeri kamma, si Allah xo nan jira xo ŋa. Yo, ken bire ke ta, o na ro tirindin du kudi ke ta. Tirindi go wayran xunne ma ken konti kahini tirindin du kuwa. A ti, awa, i ga debe be, i soxono fara ɲa di. Bolo, tuma bolo ɲa ni, a ti, a fa, a men pay Futanu, wala hari Mali noxunu yogo no ŋa ni, jinganari kamme xo xari lakke xa xo ŋa na daga, i na daga tifi xare ke rakke ŋa xari, a na ɲa xo xa xo mbil. Al muhimmu ta, i soxono wa kete ga na soxo kete, na na xa hambo ga i na kutun kahumi. Iyo, keta i kalla xare kete, yo kutun kapame i marandi, i ga di kahume, i ga di gaga gemu million. I kina ma ti lemunun dangani kame wujune. I ke xari konti a gemu million wa yi. I kina ri tirindi, a ti ma ti xasinun ku i ga na soxan bonun kahume, kame wujune. I ti kame wujune hede, million wa ni. Alo saxi ke di ga mun da me soxi. Ti te o kera o, ti ti ke di kina di ma warame. Ami warame. Alla tonŋu ɲa ko ke be ga ɲa. Ma manɲan xawa ho konno ke be ga ɲa. Alla mun ŋa gunne ŋa. Ke be ga kurukuru ni ke ɲa ko. Après, an na ta lemun no hoxe yanda. Yo, wallahu a'lam wa a'lam. Ma hadu ngana ken gollo, question ku yimme continue wa. Question hona bo go ma gayre. زوجه والده امرأة لا يحبها، ولكن أرادوا أن يكرهوه، فهل يكون آثما إن لم يتزوجها؟ I haban da yaxare go yaxindi, nan tene yaxare go yaxi, i ganda yaxare ke munda. I haga parna preso ɲari kamani force nanti mina ke ɲaxare yaxiya. I habati fo i na yaxi inta mulla. I ga ma yaxi wo, i na sarnan katan kitta, i na junubun kitta fa الجواب. Na tanda ngani jabi nga, إذا كانت المرأة وأهلها قد علموا بأنك لا تحبها، فلماذا طال الكلام بينكم؟ A ga na yaxare ke me di sorontu a gunga i nan tantire me ke munda. Diga me ken xawanande ho wade. Haram pa baro ga na ti force ya keta. Nke ti ŋille men kinni sere, a ti nde lemme munda. Ma kaman pa baro ga na ken force nan ta wutu ay. Ama ken baga. Ki da ba ma kan beta ay. Yaxare ke me ga na gara ket nan tanti munda di soro. Hari di ga mati kala ken ke an pa bo ngani awase. On ta ga kinna, a ga nta munda ke, on ta ga kinna awase. Ngawa an ɲaxe ke di soro nga buru. Sere nga tin tampore munda. Mi ga na hore se kadday. Nge ke mara ama ken ke mara. Yo. وثانيا, nga hillandi be konno gella ga nani an ga tinanti yaxare ke dina gume ɲani. A jikkun ciranni. Kanuye folemaɲi ne wa maxa kattay. Allah wa haqqun kinnay. Si taxara nabari an na tuge Allah kamman na yaxi. A ra wa ɲi nan xeeri nga di. Surtout an babana ke ɲa munda. فلقد كره كثير من الرجال. Yugu gabe da yaxare go yaxi. Yaxare ke yaxu jonŋaru ŋa mali ŋanda. Xeeri gabe, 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 gabe li bogadi. قال تعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Allah dali xarawo ho gabe xonno. A na xeerin na bogay. Xana foye go xanu bonen na bogay. An do karanko ŋa na masala xirisuku, a ɲaxen pay lenga be kundi hay gunne key, i na burundo i kanu, an ga na toxo kummanu tirindini tammu wono, ku ɲaxun pakkati, a ma gemiya, xirisuku an tana wutu, a da wutu, a halle ɲa xeerinŋa. Xa ken Allah ga haqqun kinnaya. An ga to Allah nta haqqun kinne, xaniyo ho ho nta maxa no, nga sikkandi be konno ke ɲa ni kenŋa, xaniyo ho ho ga nta maxa katta lew, Allah ga nta haqqun kinni, maxa munnu. حتى لا تسقط حقها فتكون بذلك آثما. Allah ga nta haqqun kinni maxa muntu. An na maxa daga junubu kita. An ta ɲaana sarana kutana xa yimene. Nan damma yaxare wutu yaxun ŋa. Yaxare be an ga nta munna. An baba ti fo kanna wutuwa. An baba ke mun, an baba ke mba munna wa canan killi findi fo ay kebe Alla ga nta da. Alla yimme ti ke ma soro killi hende kebe Alla ga nta da. Sere ga na ti i go na yaxare wutu a xa nta ke yaxare munna. An ken do ken da kombendi. An ken bagala yanna sukuru jongo ɲaro sappen. Walla nga na ti fokku yaxaren toxo yaxuwa. A ga nta i go be munda. Ano, korona sappen jonkon toxay, o na sukuru jonkon toxay. Ma kundu he. Wa, parce que hadamaren me ga na ti na yaxare ngarde. Yaxare be an ga nta munda nga ma mulla an paga toɲana. Ba Alla nta haqqun kinne. Yaxaren xa ga na ti in toxo i go maxa i go be i nta munda Alla ga mande ma, an ga problème kita laxara hankannen ŋa. Alla nta haqqu kuwa kinne. Wa su'alu thani. Ke so hilani be ga yere, tafa i di kina, i di kina hanan pateme. I kina hana, c'est ça. C'est en France ici, mon frère. I di kina hanan pateme. I go tana di yaxi France yere. Yo, masha Allah, i kina hana ki lemmu ŋi dana. Kiri be ga di yaxi wacca lemmen di do kenna. I go kebe ga di yaxi sasa, problème ŋa ni kebe yaktum minha umurahu. Ani hinu ɲa moxondiniya. Ke i go ni xibaren ko ni keda. A wi xibaren ko no yaxarin kuttun kunda benu ga maxa ti kara. Xa ga di kebe wutu yere i di kina hananga bugume a ga di wutu i da ga yere. An ta fofo konni da. A kan ta gande, an ta konni da. Hari sine go problème la maxa, tribunal ŋa, a ma konni da. An ta hoho a konni da. I ga da o yime kam. Xa go ken cumi tore de. A ga da hari i kisimaren kalle moxondiya. Ale ɲaxaren lemme ɲan fati. A da moxondiya. A manu ŋa konno. I sa samma i butte ŋa sigira be, i hay ɲabe mbana kotiya dukku. I ma pare hoho na ɲampa maxa. Ni yaxun bagandi. I do sere lawa ɲini me kamma xo soni ko ŋa na konno. Sere ni noxo mboxo a na koy anke ŋa, anke nan toge mboxo a na koy ay. Kappeni ke, an da Alla naxa. A mu kemaniya. I kina nan ŋa. An ɲa kenya hari Alla ma kallen xa gari. An na ken xa mugundiya, o kisimaren galle. Ko ke ɲa hagadi sokke, nan koto ho da mbegara mugundiya. Ki han jabe ɲa duk. Al jawab. Wala kan da jabi ŋa, إن كان الأمر كما ذكرت السائلة فهذا لا ينبغي وليس من حسن المعاشرة. Ke xara ki gara ko moxo be gelli hinu ŋa na ɲa kunduwa. I go ŋolle magimu. Kapallenga xum posiren peti kunduwa. Yaxallen cire golle heti kunduwa. Alla do ɲamari. On pisiron ta o kata xarunga, قال تعالى: وعاشروهن بالمعروف. Kada yaxarun kapalle ma xo ti hisiron taxu. Na daro, an na naxa ha, a fet fatade, a saxura, an na tunandi sere ɲa ha maxa, an na tunandi wandi hore ɲa ha maxa, an na tunandi daban dan maxa, an da nan pilun koy me, an na sabarindi, a xa nan sabarindi. Nda jini xo an sekkeren culo, an na su kini, an ɲaxare ŋa mati kende. Xa xibaru benu an ɲaxe maxa kummu kudo debe ŋa, a ken kane. Masala, an karan daga yu. I mo nga Faransa, sanga munda nan daga vacances ŋa. An ɲaxe na xa ke mugu soro ɲa halle. An ɲaxari mundi yo ken ke la famini. Bo ken ŋa o kanni ya xonne. Voilà, Allah yaxare mundunu. An ta jawle ken gon hajja nda hina. Ana ken mugu anti mani. Ma mugu. Ntaro kare. Si, si, si. Xibare ke watani. Ya kananga. A ho be ga ko biren kutte. Saka fati yemmu ma. Sere nan xibaren mugu nan kagu ɲaxare, an cakkalle ma, har lemme ga ndandana ga, an tanki ya kungari, an ɲaxe ɲan. Surtout, yaxarun kuturu nga maxa kitere nkara, hinta muku kunga, an ga tu. Telngon ta kunte. Wa saniya. Nga hilandi be konno, yaxare ke da ngani, a ko an kina ke da. A jaragi nan tanken ka, ko jamo. Mani, man nan ga tan xibarun ko ɲina de. Har ke fati be, est-ce que na ko minda? Moxo ya ti kay de. A jaragi, an na, an bane da bane, an na ko nada. Gella ga na changer. Alhamdulillah, muri hongite. Gella ga ma changer. An ga tunanti problème kena maxa ken bane, a wanna ka hana, a warni wuyino, a wi ken bonda barni, Allah wa ke ali hala muyini. Muɲi ke moxo kamma. An na wara. A ga na garawa, an sikkiti naxa, ay yaxun kutten ŋa, ho be ga xo naxa ha, feti fata da kati hilla ɲera, wa ɲamarni an na sabari. Boni khayrun, shay'un khayrun min la shay. Murtanin ko sura xundi, khayr mo shome khalig. Folo ma min ne, an baso qahu. Kodo ado kudo gadi, an kinon kum maxa daga gabo. Ba an dando ke bane bugume, imma ga mugu nan dando ke ga bugume. Yaxaren kine fana nga fati, An ta xa an cagodi. An nan kini hananga bugume, Alla nan demana, xa gabanga be, an nan katu, an cagon kitta, awa xotono. Ara ma ɲana ke, yaxaru yogonu wari gana daga yaxi noxu tana, ku ɲan pasano hari, kinan ka hanano kuwa. Tanda gonna moxon ba. Tayi. Bon, gella gana nga tu nanti, ke xotono maxa, Alla nta, Alla nta, Alla nta ke moxo muɲini. Kime kita ke xalasi. O xaranta ɲamarni ke be Alla ganta muɲini. Wa thalithan, o na soka sikkandi be ko, o du an ganda kuda. Alla gano nan kanda katta hobe an xeeri ngay. Kunda ti wacca ɲaxum bagandi. A gana an xeeri nga toxo keti. Onda ti toxono. A gana an xeeri nga yaxum bakke kedi. Waranta ke kanna. O ciniyata, an ga tango tirinkana, o jaben tirinkana, kellingo na siri. O jabe ke tirinkande keni ku filli bane kotiya. A kona dangani gella gana changer, alhamdulillah. A gama changer, an gana kata muɲini, xan toxo me kamma. Yaxari nduraxu ke, an toxo yigo ga maxan kompendi. Wona tanŋutu bigeti ma warni changer. An ga ma kata muɲini keta, wona Alla ɲaga an xeeri nga karabe, Alla gana an tengendi katta ken kara. Wa su'alu thalith. Tirindi sikkandi mbay. Huwa fi safari منذ 26 عاما لم يتزوج. Ati wa teranga 26 sino 6 iri i ma yaxi. I haba daiman, a ti danganiya, na bure mun, na bure mun. Bon, i na in xawa na ke ɲa kamma wa. A ja ke jaben de penni moye ga maxa, na bure ga maxa, Alla ga yaxare murunu. An kiɲe yaxuwa, an tarni kara. Haram baba gana baranna ke ɲa mbatu gunu an ka wunuwa. Na yaxare mundu, 26 ans, an ga gunnenga. Kempa an ga gunnenga bane ya de. An ŋuyu, an ŋuyu vere, an ma ken ko. An ga yorno gunne ke, an na ken lasi, o ma ken mugu hina. An ga tu, yaxu ana ke sasa. Xirisu kundara ko moxo, mangana ko moxo, moxo, se xirisu ku ngu sere nan doxa moxo, xirisu ku gotowa. O gana xirisu ku kille ke soxiyani. A ga banga be, wacca sere de yire men na hanye gana Allah. Ganni xirisu ɲaxini hanaya. Ngana yaxi hanan bana le mun na xoro. Ganni me ke mbire ternde men day. Ina gole ɲanda. Hari sere nan kaso alle men xeeri ɲigana. I fanna ɲaxi hana honne xa. An ken bay 25 ans. Andi manga l'Europe. An gana Europe anda illene. Mangana kayitin kita. An ga mamu lanken parni yaxi à peu près 40 ans à peu près. Sere be gana yaxi 40 ans. Kudu alle men nan katu xorno, a ɲa foyi, a nana, a ɲiga, a ɲo kedi. A loxo de. Xorna yaxu hane ke ken dabari yata, yaxaru, yugu, xoro ɲaxi hane. Awa seren tangana jeniyenga. Awa ngar jaxana lemmen poga be. Awa ɲana sabu, insha Allah, an gana wuyu kitan nan lemmun xeeri ɲiga. Amma golle moxon paham. Voilà. Xusugu wa taxu karana luwa. Ay na gunnelli ŋa xay, na ga yaxa siruwa. Xisaxundi haqqi toxo, habaxundi haqqi toxo. Ndiga yaxiyene. Xoro xa ɲexi wona lemmun cara. Ina. Wa su'alu arrabi'u, kiso na xatandin payi. Kana akhuhu maridan bil aqli. I ko xone ɲaɲi, a ga wati haqqila ŋa te ɲane, a turiya kuwa. A xusa yidi ŋutuni haba katu. Na soppi, ali haba kari. I haba kira tammiso ɲa toxo na nondo sugu keta do tammiso nta. Yo kembiri keta, keta xande ngari keta, i ti na me famu, sorono na buru ku xobo katta duyi. Tammiso ku xobo katta duwa na ɲa xalisi mange, na xalisi ke taxandi. To xalisi ke a taxandi na nonda, tammiso ku taxandi. I keri xoxo ne ɲanda tammiso ku xobo. Kiti hari gama tammiso ku jonko normal liya. I na me famu ta ke ken kudo, kudo ke ken taxandiya. I da me famu ke ken taxandi. Ki gara fayi, tammiso ku jonko normali. Ado i kunga da xobo, xoxono ku i kebe, 15000 ina. Donc, i gana simme kenga toujours, i kanna, i tini ki, fo farampare, fo harampare seti ke, mani fo ga ma tammiso ku xobo jonko normali nga kemire, o na ri xeyen taxan. I tina ke ɲa tirindi, hari be a xibare nga hinni ngolla nga di, i sogola honne. Jabe nga awwalan, nga ho hana be konno, rahimallahu walidakum bi rahmatihi alwasi'a wa jami'a mautana. Ayna hinne ka papang. Ti Allah hinne yurwandi. Ado silami hurenco lew, nga hillandi be konno, kebe ga daga fa be ke kari. Diyan day, junubun day. Bawo a ki, a faqilen tano. Turinde ngana fo be dabari. Fo fo nday. Hari banen day, junubun day. Rufi al qalamu an thalathin. Wa thalithan nga sikandi be konno, kebe kundan bagara ko. Basu sunda yo. Amma ti kasuwa ngemani. Kasuwa ka gemani keta. Nanti xa kunna tammiso ku xobo, xa na me fahamu ta hari xa ga ma tammiso ku jonko normal lillahi. Har bane, gella ga na yi xa ga ma ge mari kuna, xa kun ga na jonko ɲa kundu ay kuntu a gunday. Ken bire kita, wujuni ku tambiro karago be an ga ti différence ŋa ro tammiso ku jonko normal naxa. Il faut xa na ken laxandi xa na saxundi ya, xa na yella ken xa taxandi, xe ma xa nta lemma ŋa, xa ga na i su a ga gemadi, fofo har bane. Wa su'alu al-khamisu, ke su karagandi mpayi, a ti Qur'ana ŋa ya be ga suratu Nur, Ummuna Aishatu xibare, annabi ko jodunke Umma Aishatu radiyallahu anha wa ardaha, i ga ra jeni ŋa ar laga na yetay. Allah ga daraga na aya laga na yanqandina barindi. Nan dogo soronga, Allah ga dari, "Innal ladhina ja'u bil ufki usbatun minkum." Muhammadu, soro ku be nuru garan binne ŋari na lappe Aishatu wa. Maxa daga mundu dingira la te de usbatun minkum ni jamani, i ga gella ga jama ke. Na sugunu ku wani ga gadi. I yambura kahirunu ŋa, la tahsabuhu sharran lakum. Misiri mo xa baxa ken ci ma bone. Nan di goyna jeni ngare lappe Aishatu wa. Xa baxa ken ci ma bone. Bal huwa khairun lakum. Ken ni xa da khairin wa. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithmi. I kumbe ga ra golle kere ga na raga na sanki na gar laga na turu. Na lappe Aishatu ke yaxarin cenne, ke yaxarin barinde. Muhammad, sere su ga ra hobe golli a haqqe ŋa na gelli junubu ŋa. Walladhi tawalla kibrahu minhum. Xa sere be ga bisi hi ke xoronde ŋa siri, lahu adhabun azim. Yangan xatan po xore ŋa da. A ti ke aya ke tawo, ya lahumma ke warono, sere ŋarono ke aya di ba. Sere ɲani yaxaru hilli yo, yaxaru hilli ya na maxa do bane ŋa yere, bane ŋa kara. Yaxarin bane ke be ga kara, bira gabe su ke ŋa ɲaŋana. I durun photo ŋa lay, walla i durun vidéo nu ŋa lay. Ke bane da portable ke kitama a ga hayini. A ku sa digan xannu ku sanki a da photo nu ku. Ni koy sere gabuwa. Ke da Aishatu xa dan ke aya, Allah ga ti Aishatu, benu ga da gare laga na lappay, jeni ngare lappay, yang yang kata ŋida. Ke kaman xa be ga da ke dabari kundu yang yang ke ga warno aya ke di ba walla ndarono. Al jawab. Wala tan ngani jabe ŋa, anna al ayata tashmalu kulla man fa'ala mithla dhalik al fi'l. Sere su ga da ke golle men dabari. Haran nan ke lenki, sere be ga na jeni gar ga na tifi ya garay nan da jeni amma wari, walla andi igo amma wari, allo ayan ni. Wa in kana hadith al ufki akbar wa a'zam wa afhash. Hara ga na Aishatu xalle ke ya ga ngarawunta, a kaman xalle ke. Bo a ken ni annabi ɲimmen kagu ɲaxareɲe. Ken ni muminunu may. C'est encore pire. Ken ɲa ntalla ngarawunu, xa kaman lono ayan diya. Bawo usulun gumunti al ibratu li umumi lafzi la bi khususi sababi. Taxasi aya ŋa na ri, taxasi be ga baka aya ke, aya ke taxasi ke ga da hoho da me logo, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Mahamadu Abu Lahabi falaki, Allah ga na tallan falaki, Abu Lahabi golle haran nan ke lenki sere su ga da dabari, allo aya ni. Innal ladhina amanu, sere benu ga tongondi, ma ke aya ma yanqa annabi kiye ɲa, haran nan ke lenki be nda tongondi, allo aya ni. Donc, sere benu ga kamma ga ke moxo dabarini, i rono ayan diya, hillandi be ga konno, o ku da ken ko nanti yaxare maxi foto du, o tu katti kine, bayran kine yimme anen. A haramun de ɲani. Trompe ello a ɲana, a na da karatana. Farenga kara yaxare be maxa kendi. Mati woto, mati abiyo, xa sareti, i wa sareti ken bak. Daga na daga wanki, kinen na si daga ndu filme an na wariya. Ala ke baga. Kono suwo sugundigi tiye munda. Xa sugundigi minga tanda kaw. Anga xota ɲa xa nganta be gutna, an na daga sagata. Kerawa mone bagandina, kerawa, an na daga pordomo kiɲa yaxaren. I ma si tusan na galli gumen koyi, ken toro baka, yaxe gore ɲonkon. Iyo, yaxare summa ke moxo ndambe dabar. Haran kine ngana mun ndammaxa. Bo Allah nta ngana yagu, an kina nta kapanga yagu ken. Wa su'alu sadisu. Tirni tumuni ɲani yere, hadith al-Bukhari. Hadith be ga di Bukhari, annabi ga ti, "Man istama ila hadithi qawmin wa hum lahu karihun aw yufirruna minhum, subba fi ujunihi al-anik yawm al-qiyamah." A ti, toxon kadi, xorenke ma question ku ɲa xame. Question hana ke ken niyata, sere be gana jeniye ngare ɲetu sere yi. An ga rono ke aya di ba, an lono a xuri. An da rono bane hede xuri, an na xuri kapayya. Iyo, suwalu hillandi ke be ngara ko ken pa ya annabi ga ti sere be gana daga soronga masala nga, an ga na dagi masala ke mullin tirinka, i ganda munda sere ga mukku. I wa gundo ŋa, an daga mullin tanin ke an ŋa tarin kana. An da mugu de. Mi ga wuruna ŋa, laxara kota, kiri xajante, annabi ti, i na ke ɲa jokko, yani an torondi. Yo, a ti ke ta yigo kebe kagu ɲaxare ŋa ɲi foto duru ŋa layi, a kagu ɲaxare tana ko sa portable n kita halle, a daga koy soro ŋa, a di message nun terinka, ke ŋarno ke hadise noxon di ba. Annabi ga di sere be ga na soro masala ŋa terinka, i ga nta mundan na terinka, i na kiri xajante n joxu an torondi alxiyama xumbane. Bon, o ra ko nanti, jaabi, o ra ko nanti, yaxare maxa duɲan foto dengene, ko windan bo. Hillandi be ŋa konno, an ta telle sere ga katini sere portable wa. An ɲaxe, an dan kagu ɲaxare, confiance ŋa xa naxa, saxiraxu ŋa xa naxa, xa da xa numéro nun ko dunkini me. An ga na wari mene, an ga ra an ka, an ke a go ɲigon portable n bay. Sikka ɲanandi mene. An ga maxa sikka di bane. An ga ta ta walla yaxit. Xa an ke ndalla tigana ba, an ga na an kagu ɲa, an te ne ɲa duwaru ɲa di. An ga na ga sere ɲa di sasa, an te ne heti. C'est encore pire, non? Ken kamburo nta ke, siri wo siri ma kati, wandi portable. Sahare be ga yi, an ga na message ŋa ra sere a buruxa. Sahare be ga n pasu ken cuwa, maxa message ro an tele hondi message be, an ga tunan ta ga na terinke a ɲaguno. O ta ga da kurullahi, a ya n pasu astaghfirullah. Ke yaxare be kundu sasa, ga ra kinen portable ŋutu, nan daga message nun terinka, na foto nun pay, a ro te nen foto no, ke rono hadise ndi, anta anda a rono bane, a rono wa xuri. Bandi ŋa ti xuri, a hay message nu ku terinkana. I so n bana wo, soro ŋa taxuno kompen di wa gundon. I nta munda sere ke i digame ke terinkana. An ga na daga kun digame ke mullin terinka, annabi ti laxara kota kiri xajante na joxu an torondi. Ke xa message ŋa maxa portable noxon di. A munda na terinka. An da ken terinka, kiri xajante curu an torondi. Sere maxa ni ku sikkandan bu. A no kappa maxa toxe ɲe, a do dimina. An dan nan kina portable ŋutu. Ŋa na daga ho wari ken no. Alla ho walla ken, Alla ga mande ma kalle. An ta baka an cucondo me. Yo. والسؤال السابع, question ɲerunu ɲa na kunna ti, خالها الشقيق تزوج مع نصرانية. I yaxare ɲa na question ke ri ti, i kawu be di ma ga saxe habe. Ken ɲa na tubabu yaxare ɲa. Xa i ɲi dome kuna. A bi laga yaxini i ɲi dome, awa fayda me ga lemme kita. Hi Alla kita, ir lemmun kita. Sasa, i da diburo sun dabari. Yo, keta, i ke ɲa temmoyen ŋa. I ya mine ga ke demana, lemunu ku, i ne ganda i gara dene haqqati be, i ya ndaga na dema. Yo, keta diburo sun baga dabari keta yaxun mugu. Lemmun ŋa haqqati saxen ni xorondi. Haqqati na kuɲa saxen be haqqati xayni ɲa fabe mbange. I ke na daga fabe ke de bo habe ke ni ke kawwa. Sasa tirindinde be gi maxa. Ken bayi gara mugu nanti lemine be ga na sare. Yaxun kane an ta rono xendi. I da ken baham. I kawu ke ga na daga fati sasa. Na lemmu ku toxo. Lemme ke be kunda ga da kita yaxun kane, ken ta rono xendi. Xa tubabun ku kun ga na lemmu ku tugana, i ni su tugana. Voilà, matuma, a da fasi moko matuma ti, est-ce que j'ai une participation? Participation ŋi da ba, takke, mane ma na do takke ŋi da, ke na bure diya ba? Walla ma na do junubu ŋi da ŋani ken diya ba? Bo i ya ga ɲa temmoyen ŋa. Al jawab. Na tanda jaben ŋa, madama ke ta i ga yaxiya. A ra wa ɲaani tuubi yaxun kaane. O da tunandi le ɲaxare ke saare yaxun kaane ya. Ken ta rono xendi. Hukuma nga kebe kini le ɲaxare ke. A xalle ɲaani. Ko le minan tugaru kebe garini. Le ɲaxare ke xalle, a na ken ŋutu. I ga na hobe kini habe ke xalle ŋa de, habe ke ga na kebe toxo. A goli ɲankando, a bankin xallu. Le ɲaxare ken ta rono kendi. Kunni xeɲa. A ken xaranke, a da ken cara yaxun kaane. A haba heti, sariya la xe. Xa i ga lemmu ku location be tugana, walla i ga lemmu ku tugana, tugano be ritini. A na ken ŋutuwa. Gella ga na ngaro ma takke wanke nda xe gediya. Takke nta nda xe gedi. Amma tangen kawo wani. Asiren tarni kawo xendi. Gella ga na ngaro ma ne ma junubu wanda. Junubu ntanda. Har bana ma da bari. Lebine ke junubu ndey wo. Xalisi be ga na kinai, a na yi ga na har banen day, pakkille men day. Wa thani nga hillandi be konno, ngere si ma xibare su ga ɲaana ga na kara, on ta kunte ngundina. Bon, an kawo ke, il est encore vivant. Toi aussi, tu es encore vivant. Nous tous, on est encore là. Donc, une fois que an ga tini ya gelli nga ga na kara, gella ga na karan xibare nke, ngere si mo xorna ke mbayi kote. Yo, wa su'alu thaminu, ke si wo segundu ɲani yere. I da mugu nanti lemine ŋa na sara maxa na intur laga ni xense. An na i sadaxi. Yo, i ke remme ke sare, i da intu ku xense. Yo, a ti da mugu nanti an na intu ku xense ne ya. Ma ti sinden ko tami dabari ya ba. An ga na intu ku xense, an ni ɲana kammo. An ni sakka, an ni xense ne ya. I ga na garamun pakke be bagandi. I ga na puwan pakke be bagandi. A kanŋi ma, walla a godo golle ma, an na raga, an na sadaxi. An da famu de. O du walle meke Alla ga na birandi, na tanga, a do silami lemmen cu lew. Wa su'alu tasi'u, keso kabundi ɲani yere, a xiyani maxa de gelli gella tugunne, a ma ɲi hammini salle. Sallen ken, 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 ken. A ke ŋari kara ɲa ita. A toxo ke moxo a kamma, a ga watini a xoro sasa watten xoto tay, min da rondi, min da bagandi. An daxa du xala yimme. Inna farangani an jalli, a ga na salle ke siginda, an datu ga kebe konno. A kagu ɲaxaren ti keta gelli, Alla ga na bo watten paga xoto. I jigirin kuti. Ke ga na kara sasa. I ga ni tirindi, an danki nawo. A ɲi sallini ba. I na soro yabini maniya. I ti na ɲi sallini ya ba, mi ti na ma ɲi sallini, aljawab. O na tanda jaben ŋa. Awwalan qad sabaqa an qulna. O da ko nan xaso nanti sere wo sere, an na here ɲa, kallen ga na iri na ŋa, a na ɲi hinu kamma. Amma ga filla kappe ɲa maxa, tawhidin po xarasindi a na ɲa maxa. Alla nta tawhidin bala xun jangit. Hillandi, sere na sallen korosi. Maxa sere maxa kara sallan balaxun kamma gelli jamu ga ɲaxen. Sikkandi, sere maxa kara korte kamma gelli jamu ga ɲaxen. Naxatandi, sere maxa kara toɲaŋunde kamma gelli jamu ga ɲaxen. Wala ku ko de nan xaso. Wa thaniyan, o ga hillandi be konno, o na tunandi sere nanta Alla hirni. Ke fay, a ti gelle gelle a xa ke tugun. A may sallini, wacca haj, koren pagari, watten pagari, lampuyen pagari. Koni Alla na sere ɲa walla gandu gundini. Nanta ma ŋari kempe, nanta ntan noxutu kempe, nanta koranŋa kempe, nanta ncankay kempe. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Koronta hakkile kiɲana duwa. Fonnen xaxun na moxo marasa, leminaxun na moxo marasa, semben na moxo marasa, naburan na moxo marasa. Wallahi ki Alla ra soro hanka. Kina ku hanka burangi ɲanka mani buru, deko. Kunnan puno ku Alla metne soro go nanga nilati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Sere maxa sangati salle. Nkata ke mani kotiya kono. Wa thalithan, nga sikkandi be kono. Yaxare ke ga ti gelli soro nga ni tirindi. Nanti an kine sallini ba walla mani sallini. I na mani ga jabiniya. Soro ku yaxare ke ga kata simmana. Nanti soro ngarni ken tirindi. Ken pagara koyi nanti ke Alla ga ni sallini de salle wa kana. Sere ga na ti a misilimin debe noxon, misilimin ɲamane noxon. Sere ga na ti n kina ga na fati, in den dirini, nanta ni sallini ba. An da kentu, an cikka kendi kam moxo nanti soro ngar nan tirindi. Ke digame, a wureni, a maɲi sallano n ceda. Sallano maɲa seda. A maɲi misiden ceda. Misiden maɲa seda. A ganna misiden ceda. Ko be su moxo, wallahi an da sikkana, sakkanna kesi mero kuyi. Nanti soro nga na ti a maɲi sallini, walla a ɲi sallini, an da mani ko. Ke ba ɲa koy nanti laga sallini su. Awa hoto. Nga na tandi be konno, gella ga na ɲa n kina ke. A ga ɲa ɲa na haqqati a na salle. Haqqati an da sallini. Falaysa bi kafir. Kafir fe. O ti ɲa sangati fi xore. A da junubu xore dabari yere. Sallan bala xum maɲa. Na sallen pe ya maɲa. Xa ga na ɲa ga maɲi sallini pew. Ken ke ni kafiri ɲa yi de. Sawdi ngotu waro ngara kebe ga na jitandi. Ulama ul hijaji. Ila ke ako. A ga na ga maɲi sallini lew. I konti kafiri ɲa. An da sahana on callay. An da sahana o na buru misilimo mburra. An da sahana on wada pakkille mento dana. Ngara gara be konno, o da Alla ɲagan kina ki, Alla ga na sahane nga da jawye kitte kamma. Arna sahane nga da na kilu ki riti, na wara jaga tubu nga katta Alla bille ga kiɲene. A wali hala kanunte di. A wali hala kanunte di. Hari be ga bire no wondiya. O ga kiye be xollenki. Hari be ga sallini. An ga sunu, an ga jakkana, an ga hijunu. An ga na duna hay, duna bono moxo sasa. Alla kutiye nga moxo, fesaxe, na buru mononde, sumpu kutiye, a konti manga tampi sarna kute, xonnaxu, hasidaxu, me dabariyu, an kaman nan xawa nan kanu, Alla ga do yemundi kiye be, ke jamal lagare. Surtout salle muma, soronga sikka manga sallini, manda sallini. Sere na maxa fati kun kono. Sere nga ɲa moxo wo moxo, ku korosiya. Sallage ken na maxa mbiriya, xo ga ni ma kono nan xaso, nxa xo mono ken ŋa se bari cankinte mumanga. An ga tu ken xorobo. Illi Alla ga na axi ke warjaxa, sahay jawoye kitte kamma, a na kilu kiriti moxondi, a na warjaxan tubi. Katabillaga kalla. Insha Allah. Wa su'alu al asiru, tirindindi tammundi ɲani key. Wa su'alu al asiru, tirindi tammundi mbayi, baynaha wa bayna zawjiha shiqaq. Soxe ɲani di kagu ɲigon naxa. I da pikiri ɲaro ri kuro yi maxa sare, na sare yin cigindi. Sabu ga be galira i na ko. Lemu karage ano ri kine ken xa. I kine ken ta sikki lemu ku fere. Axa lemu ku fere leta, i na parti ya kina fo a kini nta su kini. Leta nga na hobe kini, i men cikire kutte nga i ga tugana tambo nga biya. I kina tina pikiri mbogudu injari i tinta bakaduwa. Junubu ɲani ya kendi ba ma junubu ndiya. Lemu kargi widana xa, ku lemu firanta sikkay. Lemu njarande, i na xa hajonko haybana. Al jawab. Na fanda jabi. Jabi nga in kana al amru kama dhakart. An ga ra ko moxo be gelli hinu ku ga na i kundu way su. Moyen xawan kine ke maxa lemunu ku fere nan cigay. A wajibinte ɲana kamma an cigay. A wajaba nga kembira nan xibaren kiɲa ŋolinu nga i nan kiɲa taxun i na diga mada. Xa maxa pikiri ke landu yi ti ke sabu yi de. Maxa pikiri landu yi kudu an nan maxa sare. Nanti an kinanta sikkita lemmun pere. Lianna hada laysa ujuran shar'iyyan. Ke helo juru sariya nga wutu. Surtout o ga ke France be kundu. Lembe nga na sar location ngar ni demandu nga di. Sere nga ɲini France no ni kahiti men tam maxa lew. Ke France. Ke France ni ke France ya. Horoma be ga yere, jamu be ga yere, hinne be ga yere, telengondaxu be ga yere, demande be ga yere, a konti manga tambi. Serlo wajini kaya den damma kan danya xemma. Ina ko to killun ko ina. Hi daga dore, kada ke demande, ina karta kina gay, kana katu jare ne. Donc, nki maxa, c'est sûr, certain, inchallah, anna moyen kitalle muku, Allah gi birande. Location ngano, hotoro no wano ngano, Allah wa gella gara nganta goli nyanga. Anna semi compromettere ndemande. Awa ɲi nan to a kunga kunga nan koto ngey me hina. Kana pikiri keran duiti ke sabunga. An pay tongunya ko nan kina da. Anna ko angol lu kuda ina taxundi ida na tika. A ga sikitan fere ngan cigitay. Ay, an na lemun cara yada. An ke ndan lemun naxa handa ga jara men na yay. O matana hode bari kebe sembe ganday. Xa yugo na san denga kan na gonda ngen to nyanda, an yigande bay. Yigande li kamo an ken dadu. Lemme gana toyi an dadu. Lemme kay jonko, lemme hotana jonko. Ah, tamara sene. An na ko nangol lunya, ana sigi ferenga. A ganta sikka yi ga, yi ga habere barni na kenda bari. Na tikir landuwa. An ken dadu ma ne ma lemme gon xawana le kundu. Allah hay kayna sabunga. A ga tambe juba kan kamma. Allah pikirin ke ŋuculo jurunga na hari ga na ti yaxare nda Allah sarene. Tugo soro ndi ke yaxare o pere ta gabe ran daga sarene. Pikiri ŋutan na maxa sare. Ke yaxare de a sembe do a tebe ga ya ala sembe ɲama. Ran daga sarene. Xalas, pikiri ŋutu. Na sare ngara. Wa su'alu li hadi asara, tirindi tamundo banandi ɲani ke. Tazawwaja murata min mawalidi Faransa. A ci da yaxare go wa yaxi a sare Faransiya. A ra sina bane ke ɲa kare. Ana famu de. Yo, a gar keta i da yaxi. Yera, ay, i da wa yere. Alhamdulillah, o sittige. Gella gara ho siro siro benuwa, i ke wa kahini kuncoro. I ke kagu ɲaxare, a billa ga, a billa gin kawanden teren ganden joppana. Samedi dimanche, sibi cunno ala hadi, anda ke walla kandi. Arga na debe ɲati. Inda sago cini maxa daga. Ana bugu fakkati be gallinga da, ana ri fakkati be gallinga da, xa gelli, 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 alin kawandu ku teren kanden joppa. Alhamdulillah, tahsanat ahwaluha. Ali halan canje, sasa kenge, ada kummo gonu wara, samedi dimanche nganta ga bakka, il reste avec lui, à la maison, masha Allah. O ken kotani keta, i daga da digamu yogonu hutume, xo gajanŋe here. Bo, ta ken ti gada mugu nanti xo yaxare be ganani, a ga mi kina daro, yaxare kene munda ɲana. Yaxa, a ti yaxe ke ti ke ko saxa ke digame, parce que pourquoi yaxare kene munganda ɲana? Yaxare kene mummo ho, yaxare ke anda ho dabari. Yaxare ke be gada ho dabari. An gawa, a hona ya kita, ho maxare mungun kita. Keta kine kete kete ndirndi ke ɲayi. I ga tini yaxare nga ma kine ndaro are munda ɲana. Ke digame sanki de, digan jahanteni ba. الجواب أولا، na ta nda jaabi ŋa ho hana be kon, الحمد لله على تغيير حال زوجتك وتحسين حالها. Wona Allah tiga ina nga tanga ko ɲaxare ke, masha Allah. Ali halan chantier, an taxa bakka de bendi, a wa toxo kandi, samu dimanche ŋa, masha Allah, kendo konto amen den siri. Wallahi, o terinkande ke na ha sugayi, o kuda xa kuncuda, ken ni kiyayi mene, xanne kilinŋoye ke terinkande, na hawa ken kane, ma ken be ba, xisanu ku terinkande, na hawa kane, français kasinu ku terinkande, na hawa kesu, na hanga o maxa o be siri, o haju ŋayi, a goda xa na hana, an ga na moxo i ga ti ke maɲa na wara. Xa kunna baraje kita. O kunda har ɲi xenxeneya. O baraje ŋa sahene. Muri hon bay keya. Matu man nafa. Kembire keta. O na ta ɲaxe keda. A do Faransi lemme sugo terinkana. O na ti xa dangani. Bon courage et bonne continuation. I mani gere mugu xa si man ko soninke xanne ke. O ga o ko soninke xanne ke di. I wa konno. A ra wa ɲaana, i ra nta konno xo moxo ɲa. Ya no ga ho konno, i wa mugu. Yogonu tinda i wa soninken xaranŋa dinga fonne, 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 fonne. Bon, o na xa encourager ne ke ŋa, xa n continue terinkande ke, inchallah, surtout xa do paranu ku naxa. Xa duro xo be jamaane ke ro mo, xa do paranu ku naxa. Nga fofo konna xa da, il faut xa na comprendre. Xa da ken comprendre bien. An da ma, an da n paba, il faut être avec eux. Il faut an di ɲi dome ya de. I go sugana marasa, nan laga, nan laga, nan laga, nan de tourner, nan baranda may, an ga na wuru do yugo an da ga na daga, i go ke har na maltraiter, har nan dampoa, comme an ballon, an na yelle katta may, an ɲagunde. Ke an ma nan cugundi. An ɲa ma maxan tugunni, an dan xorondi, fo ho dambe. Igo su an maxa, an ŋurunda may. Amma dan paba ga na ti nda yaxu be di, maxa ti faku ke ɲaxu ɲa. Non, yaxa da igo nanga ba. E xa Faransenu yimme an ti les familles, on a subi. Les amis, on a choisi. C'est-à-dire, tu peux choisir un ami, mais tu n'es pas censé ta famille. Ta mère, ton père. Comme on dit des fois, les enfants vont dire, mon père, il est très compliqué. Mon père, il est dictateur. Il ne connaît rien. Bon, moi, j'ai peur. Il connaît rien, hein. Donc, c'est lui qui a amené ta mère. Comment ça fait qu'il connaît rien? Ma mère, c'est un Gandinké. C'est pas un Gandinké. Il est en France. An ke ɲama fa, i bo xana kuntarinka siri, masha Allah. An dan kina, jamu ŋanda naxa, an dan mamma, jamu ŋanda naxa, xanke ŋa do, i go battenŋa. I go ke, masha Allah, tu peux pas aller chez ta mère. E xol jam. Mani yugun dambe. Un jour, il viendra, il va te dire maintenant, je t'aime plus. Ou bien il peut trouver une autre femme, il va avec elle. Bon, mati amma nanti wa sanga na tanga na ɲa xumbagandi. Mati ken xare. Voilà. Kembire keta, o na courage ɲa kin naxe. Na mugu nan dira siti yogo dabari ran kunne. A na i jamaane kire ɲaxarun bane kotiya ha, gay. I ga terinkana. A ga yaxare wanda. Ami sa singoro yere. Wa thaniyan, o ga hillandi be konno, an ɲaxa ke question kamma. Kurinda mu sere maxa wati ŋa sikkana kurinda ndanga kusoro ga nani garandi. I ga ti sere maxa ke dabari, an ga na ti ken ni gare, an ke la haye sayene ya ba. Faut pas essayer de. Nga sikkandi be kono, naam, ke digame sanki Soninkara siri. Nanti yaxare be ga ma kine ndorare munta ɲaana, ke digame sanki, digame ke noxo digan cahante haqilen xawa walla. Dalili be ga koyno, i nantu ke digame sahante ɲaani. Yaxare be ga ma kine ndorare munta ɲaana. Dalili be ga ken koyno, i nanta sahante ɲaani. Bawo toɲaŋunde ɲaani. Yaxare be ga ma kine ndaro, a wure han bagaran kina toɲa. A ga toɲaŋunde lagaru nimise ɲaani. Yaxu lagaru mbelle muku ay. A nimisi na lemmunde. An xara wan kina wundini ba, a lemmun na ran coyindi. Alla wan kina wundini, a lemmun na ɲaŋan cagonŋa. Ano. Alla ntan kina raga na roxo, an na wundi. A lemmun na ɲaŋan cago. Ay, maxa ke mundu. An kalle yaxare, an kinama. Alla nta ke loxono, jamais de la vie, Alla ɲugu ɲaxu ŋar nan daro. An ga da yaxare su wari taxuni ke, ko wari taxuni kan yaxarin xasiya tun ga ɲugu ma. I ga kamana toppita, le ɲugu ɲaxu na toppita, i na kompe laga, i na wanki, i na sellanda da, i na cura, i la kompe. To wadi, a ga, a passe kemme, an ga da kalle yaxare su wari. A di kalle xare nga me jabini, kalle xare nga wanke ni ndore, a ga wanke ni ndore, a ga ko toy nu hilli, a ma joppene ngiri, a giri halleya. Tammu ɲaani, tammu be garo, ke ɲan tugane, a ɲaxa ke maxa ti wa, sikkana ke di de, na. Ken ga na girno, dalile tana be ga yi, nanti ke digame sahana, azawjuka bi ta'iba min ajliki. Ke yigo tampi dan ken cabon, an ke ɲaxare, an ke na tampi dan. A da mundu an coron, a da an coron daro, a di horoma, a da gi kuyi, an ke nari ken toro, an na ho wari Alle mundi a ga lingan na gadi, a rayana. Nara ga nan toro wade. Mati xa ga xoy gonu moxo, nke ya xenti jabini, nke de xenta digamu, he, on est où, mon frère? Ke calme-toi. An de xarne me jabini ya ke. Aw, na do ya xar ki ga na kine ke toɲa nan cangatay, na maltraité. Dalle tana be ga ken ko inoyi, nan di ke digame sahande ɲani, yelle Alla ga nta ken ko ya ɲaxe ke. Ken ni duna, debu ku hay ke. An do soro na masala. Yaxari nga bure mun pagadi kitum paga. A na ni i ro kinan ko a mana talinŋe. Soronŋa kintu yo mullin kuru, yaxare ke me kiru nga ragana ba, a ga kiru nga ragana. Du tawunte ɲani, ko sibitin boyi ndana, na gen bere. Wa su'alu thani asara, tirindi tammundo hillandin bay. A ti da mugun nan ke fatawa danginde. Ngati ko sere be ga na janaba wanki, janaba wanki ke noxondi, a kitte nga na kati seraxu nga salli jimbono. I ga da mugu tuwana i go nanti nan kati salli, nan sere nan kati seraxu nga salli jinta bona ga ma daga me kita masera ɲani soxi yenga. O kuma jihabi ke a na ken konno. Maliki ma jihabi ke nanti i go nga na kati seraxu nga ŋuno ga nta kamma su. Salli ji ke bonno, a salli jin bonno. O de mi ken konno nan xaso, nan didi gan ca ante ngani kebe kenni, salli jin ta bonno. Xa ga ta xo mi hi, o dalla fiqhi ke xaranga, mazhabi ke yan tonto yin ko nga xomani, o digan ca ante ngani kebe to wana ngara ko, i go nga na kati seraxu nga, a ga ma daga mi kita ho hon day, a ga na sangati seraxu nga ni, a salli jin ga bonno. Xa mazhabin ken noxondi, kebe go o ga ra kebe xara, mazhabi ke noxondi, i go nga na kati seraxu nga, ŋuno ga ntay, kiloti ga ntay, a salli jin bonno. Yaxare, a ga ni yaxaraxu meme, akramakumullah, a doro menga maro su, a salli jin ta bonno. A yugonu kunda a doro menga naro, a salli jin na bonno. Mazhabin ken na ke moxo a kamma. Wallahu a'la wa a'lam. Wa su'alu li athalitha asara. Tirindi tammundin payi, a do sikkanni. Arada an yadhhaba ila al-utla fil bilad. Ila hinda ga wakati ɲa i ka. Awa, i ga na ko i kagu ɲaxaren da, i kagu ɲaxaren ti warni gemi, i kaptalinŋa. I ta maxari. A ti an xa yore li, ayi maxari, parce que yo kuɲa gaben ni maxa. An ga dari wati, i daga moxo ɲa hayila samana. Awa, ti gerne ani, a tangana ri su, an ɲa xunŋan kitten. Yani da ŋa. Awa. Yaxare ke, apparemment, walla wonati finalement, yaxare keri. A ri kaptali ke. Kine keri, a da me gemundino. A xusa gemu yaxare ke haba kaptali ke. I di kalli gon telefo. I ti jaxalle ɲaxarelle ya, aya tare, ay tari maniya. Tamati ra ɲa gemuni, i ti ay. Amari ke gemuni. Ay ya umba kenya. Bo i ke ta maxariya, sasa ke, a ɲille katta kara ndagi bagasi, ho ho gana bagasiya, ani sutu lew, ho ho gani ke bagasi ana wara, i yamma maxa. Kalli gon tan ka xorjam, an da ɲana kundu. I ga na nan danda ma hate me liye ke, an na ɲini a yille, an ma ɲa ɲini yere, ya ti ke ma kendu de. Khalas ya wuɲeme. Yaxaren dagi bagasi na mutu. Bon, soron giri keta, na mundi maxa, yaxare ke i na sagandi. Bon, i kalli go ke me, a ka i xanjo ndaro ŋa ni i xanjo. Ko nan xa, ke ma kiɲe ke, yaxare ɲani, i ga na tunanti, a ri ke an da ma hata liyenŋa, i na illa ni nan, an ma ya ɲini kaptari ke yere. Bon, i ti ke xa da mugu nanti sere ɲimme ga ni kallu telefo. Nanti i dalle ɲaxare ŋara, Alla nta kelle ɲaxare sagandi. Gelli xara ga rondi, xa ga rondi. Finalement ŋa, i da yaxare ke rondi. Yaxare ke ga ro kompendi, bito sikki halle, yaxare ke lo bakka kompendi. Ti ke da mugu nanti haribi, i kina tiya, i ni gollo ɲawo, donc i kina di wara. A ga di wara ke, c'est pas la peine. Soro ɲille gilli, homborondano, nan lo katti kalli go na raga. Na raga na détourna, nan tanki, an na leme higaga na ba keta ba. Manarga na hitta. Naburun kibare ke haga dallaga, na nan pakilu gani, raga ni jaxasi. An ga do ke go naburun batte. Sere ɲimme nan, tero ko nan di dalle ɲaxare ŋara. An ke na yille ken jagandini. E xorjam. I da kine haben xaraga, kalligon xaraga, na détourna, a xa yille balla, le ɲaxare ken taxa sagene katti yaxu. Yaxare ke toxo taxunu kandi sino karagi, a ma yaxi. Sere su ga na mundu, a na goron cagandi. Sasa soron pagadi bitta nanti na ken yaxare ya wutu. Tirinde be gi maxa sasa. I ga na parna ke yaxare wutu. I na futte tana bagandini ya ba. Yaxu tana tahini ya ba. Walla manta tahini. Gelli Alla ga ma kiti ga yaxare ke sagandi. Awa hinni batta foyi ba. Walla i ga wa hinna batta foyi ba. Ba di baga sunu kuncu xoro ado kundaga. Aljawab. Na talla jabenga. الزوج قد تسرع جدا إلى الطلاق. سبحان الله. Kine ke tampara tirin cege buru. An je waranden konno buru. E xurjam. Bismillahir rahmanir rahim. Yaxaren na gano illi kaptalinga. Amati ke taxunu kaptali ke foresi andunge ma madunge ay. Ama wuru nanti warna njagata Faransi ay. Ama wuru nanti warni ɲaxadi angata maxari ay. Amati warni sinde angata maxari aga bara agari kembe. Amati warni bogi soronga angata maxari aga bara agari kembe. Inna mariya ɲa gimundi a kina garini. Angana hay an pamay ka yaxare sino ila bakka. Yaxaru kumaxa a daga gemi kinayi. Ke bane kotine xotana sironiya. Kendo kine kiliye nganda bana. Xumba kenga. Kine ɲallini. A ra gemay. Ana jaba. Ana tuli an kane. An ken nanti ken na maxari. Alli. Hohoma ken ɲi gella kota ngana risu. Ndangara. May sundun kono. Aga sununde ba. Xado Allah naxa. Igo majo wondi buruba. C'est vrai, wona jaman lagare ya wunne o. Xalisi nga bo. Xa xoro maxa sangati waranden ŋa. An ɲi wone. Wa thaniyan. Nga hillandi be konno. Lojuru kebe kunnu sasa igo ke gara ko nanti ko amma gari gemiya. Baga sunu nga buɲani ke maxa. Billahi alaykum. Ndaga tunditi Allah. Baga sibe nandi gidi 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 ma France ni tatu. Andi gidi France. Andi da avion. Andi yanka kaptalin. An ken nan ɲaxe ke biye mbane kutuna ka ho baga sinu kuyi xallo wotondi. An na woto kay me sa, an na woto kay me commandé. Ado Allah na ga de. Igo ke korniki. Ande korniki. Keni ke ku hinda mugane mugu tanga tini mani manta mundawo. Gambe ni men ko tini kelli gemanga. Ati warni anda magari. Ho ho ma kenni. Anga nari so anga randen. E khorjam. Gedangen na ko sa joppa na mai. Khay mena fa. An xawa ho sire. Anga tam magari agari. Na an gerli agari. Kona mulli dawur nanga. Mbayi ke tari nyiga de. Masha Allah. Ana tallan kontandi. Gella Allah ga makatu kenda barni anna jaragi. An kama yirini. Idan pata itan na magari. Ani me ga baga sinunga. Hari ke wotini an ka ke maki nyanga jaragini. Sakana ndanga nari sunda ngara. Ha? Corona sappen jonkon to de. Wa thalithan. Nga sikkandi be kon nanda. An ɲimme ga dan kalligo ke téléphone an danda le ɲaxare ŋara. Sera ko yeti ke Cheikh. Walla billah. Sera ko yeti ke soninkaranta ke moxo du nandi sera ko he ke ita. Allah wa ɲaxe ŋalla kanan kalligo ɲimme téléphone. Ga danga ɲa murnu haru ɲama daga. Hari warande gana ɲaga da warandi golle da bari yanno Allah naxa. Kalla ko horoma ga mo xobe. An ɲimme nan kallu xiri. Ko an gara ko moxo be, an ka du tuwaxunta ke xibare kamma. Nan danda ɲaxe ke maxari, a da moxo ɲa, a tuwaxunta kamma. Ken balle tan na ŋani, koni sabari. Maxa da ŋe kunu. An ken di ayi, alli baga sunu ŋutu. Nge kawa an kallu xa yamene. Amu yendano xaxu, gampentiniya, ke kondana hetinke. Daga ko an jorondo. Nda kinan joronya ma kinan. Ndangi da Cheikh. Wala biyan. Nga na tandi be konno. Nga mo be fahamu ya gare ke sagandi ndeke. Anga ti koy da sagandi. Ba wanti anti dangani. Ya gare ngarante gelli gara garo ni qadarondi. Ya Allahumma ken cagande ɲa tallimunga ba. Walla ma ɲa tallimunga. Mani xandin cikkandi kendi. Ya gare ke ga bugu ta hillandi ke nanti hari be ke da mugu nantanti warante ɲani. Andi ga mu ya gare ke da ba. Nga ne gare ke giri, nanti illa katan kompenga. He, soro kuma ka soro kuterenga. Wallahi, wala ndaga ke ma. I gara kota hana ke ta kenga dangi ke. I ga ho ho kono, imma ga ɲa humbonon. Anyi mi haga ta ko sino kari. Sere sunna mu nammalunge. I ke mangana de, anga hinna annabi ga ciru kada. Gellanga har kun kada. Amma kun ko an ngojo ke no honte. Amadu mandi mbamu. Wa sadisan, nga hi tumundi be konno, an ka gu ɲaxare ke xa, masha Allah, wala quwwata illa billah, ke langa tarangani bane, a ga na ri su, a waranteni, ama, a ɲi liye ke bayini, a ɲi liye ke bayini, a na koni soronda. I nan tirindi, an ke n xa xorijamu. Ke kiɲe ke yi. Nan da ɲa xa nan ga na ri gemiya, an ŋarandini. Ken xa ga na ken muxu torondi, a ga yilli rini, n daxa tunga xa toxorana ke be keta. Ya Allahumma sago yani ba, ma xobe ni n datu. An ga na ke kona da ŋaɲi, a butumbi, an xa butuwa. A na mame, a na koy soronda. Xa maxa mban xore, ken xa taxu bisi noxondi a da. Nga wo tana be tana konno ɲerundi. N kama kusida ɲaxe ke xibare ŋa. An ga ti muru mana su ga na bugu da a na goron cagandi. A ga taxu sino karajamaya. Ay men bugu ti meta hillandi ŋa, nan ti n daxa ɲaxundi. Ay na taxu mani geta. Sere tana ga bugu da ŋa. N ke ga na ŋa daga tan na tugi Alla kamma. Ma. Segundi be nga konno, an ga ti nanti, an ken da mugu nanti, sere be me ga ni kalli gon telefo, nanti di yakke ŋara, aranta yaxare ke sagandini, ken digame wa tagayi. Ken digame. Ama sa, dalli sunta ken ŋa, a wa tagayi. Nga kabundi be konno, a ga na ni, masha Allah, wala quwwata illa billahi. An ga ti soro ɲallo, toxon xadi de, an kalli go ke dan naxa, na raga, na raga, na deturuna, na bonondi. Yebo, soro ŋa ken dabarini ke. I na raga, na deturuna, xa bonondano ku yogonu, i na sabu ɲa kita de. An gen nan ku bonondindano, i na sabu ɲa kita, an kemperandan gindi ya buro. Yaxare ke ma ho wa da bari, a ga kiɲe warandey. Bane. Amma ga wa ɲaxe ŋaranden konno a habayi meda. Fillo. Habe ɲimme dandanna o maxa hinkine ke sigira yi siko. An ga tu bonondindano ku, a ɲimme nda ta sigira kiniya. I da tonŋu ɲa ko nanda. Yarno ke mundi sahaba. An ga na pare yaxare ke sagandini. An tirne higaro ke be ke, an ga na para sagandini, here nda hutte ɲankatini. Futti kurumba. Sino karagi, yaxun bogu halle, iddan xa. 5 ans. C'est trop. Depuis quand? Yaxu kurumba ɲalla gene a ga sagene. Alla nta ɲa xa ga ma sage me, an ta batta, an ta batta. Pakkille me nta xana. Bo ke sagandi bane be kundu, an ga dabari. Xo an ga tan cage, a ga ille dagana, a ga na ngara futti kurumba ɲa tuga, nan tana ken putte sagandi, lanta ken kon. Nda tu ke sagandi me ɲa kam moxo yimme hina. Est-ce que yaxare ke anda kilunta ke sagandi ɲa kam, a ga bogu ta hillandi ke andi ga ma daba, nan dalli ba. Ado kesu kita nga daraga na batti bana ngara. Yaxare, ya, an ga na illa sagandini ntu a gundi futti kurumba ɲambaka, kenke, kenke xura. An ga ma illa sagandini, an ta batta, an ta batta. Kesu o tammundi mbay, ado na xatandi. Ke kesu ke, a da gillondi buru. Yo, matu mara ga presque 10 minutes. I kinan fati ba, kine ke xono ngano, matu mana, an xawa ga yiro poids. Yo, le tanda xalisi ntuga, xalisi ke dari ke a toxonga, yaxun ka itini ke a da naxa, xema xantalle moy gono ma kara, hono yi maxa Europe meren xunne, xema xantalle mondina xeye ke taxandi, i ke xama, i kanu gana xeye ke taxandi sasa, ma tu hoy ɲa xo taxi, le tanga taxi be saqi kamma, i ga da hay, bo, a bo kundu, a ro kundu, bo, o i ke maxa sasa, i ga kompe be di, hi gabe, gabe, gabe. Mante kuru ɲana ken kompe tugani, kunda ngani, kesu ke gillo, ngora famu. Bo, jabe ke nga ko be kon, bo nda famu xa ma su timman. Nga ko hana be kon, ho be nga ma timman, xa gillo ke bane hede. Hay détail ke be su kinni kundu, la watini masugula ken détail suwa. Nga ho be kon no jabe nga, ho hana. Ay na hinnan kine ke hina. A da ga saxu silami hore su kama nga sikki landi be konno ken palle ku hindan bo hay tokko sero nda ngallan kanne ɲana xa. Oto amma ke ɲare a yaxare. An da ngallan kanne, an da ngalla. A do an da n xabura. A do an ga to an kine ga daga dingira be o su na katta no ɲayi. A to an do ke ɲana. Na bure ke gabo yenda roxoye. I da suxe katta mbane a toxonga. Siri surantarni kena bure bagandi. Haran kina ma ganari aranta bagandi. An kina do sere be ga saxe habe aranta bagandi. Xibare nga a ga sabati nanti xeye ɲani, a ga nta xeye ntaxandini. An ga kanna ke tagisin xibare be, o kuranta xeye taxanden toxo nanta, nanti xo an ke tagisin ɲallagini baka xalisin. Ay. Noro ke langani mbamu ade. Bon, an ga ra tagisin xibare kebe ko tagisi kirti karta keni xasi ngana dallanki tendiya. A dala saxa banque xalisi taxara taxandi. Et le problème. Problème na minne, ke ɲa ni nga tan na ngani ala kulli hal, ke ken toxo an do an ŋallan kannen baane ya naxa. Maxa soron kuma i xeyen ŋa, nanti tagisi ɲa n baka xalisi ke. Nana mu kan ka o, an ga ra karakile, i ga ra tagisi be ko xalisi ke, tagisi ke ra xalisi nta xande ŋa deza. Ken xa ɲaana kammo. Tagisi na, i ga tagisi be ra ga na xalisi, ken na ko sara xalisi ke taxande muma ŋa. I kun nan ken tagisi na mi girdo minna. Me tagisi ni ke. N ga ra kebe ko nan na ngani ta, i ga ra xalisi be riti katta ŋa banki ŋa. An kina ko kono nda habo tugu nunu xiran nanti hi, i da ke xalisi ya verser banki ŋa hay. Ke litin kina toxo. Kinan kalle tuga do ŋa nda, ken nan baane ya xalle. An da lemun, ta lemu, an lemun tuga do ŋi kara. Haqqe su ga ri kattan kina to ga daran toxo ŋa. Na ko ɲi da hele tara ke ya koyiya. Ke xalisin pakkali de hay. Sa saxana modi nun xiri. I na ra taxandi. An ken nan xallen kita. An lemu kuni xallen kita. Sebe tana gan xawana n xe. Ama, yaxarin banu. I ni xallen kita. N ke da ke baane kote wari. Yani, ke duna gilli ya ɲemene ya pew. Xalisin ken xa masibo. Yaxaren do xalisi ku masibo, a fankan xoren. Maxa tagini ke de, nga conseil be konnanda. Wallahu, a ra wa ɲini me, an gila, an kina ke axin kubenu garo nga, a ra wa ɲini me, kullan tarno xeyetin. Sakka ne leni go ngana gano. Xa keta, i fanna mbogi kundu xurayen naxa. I na modinun ke, i na taxandi, i na n xallen kinanga. Xa an ke ngana toxo kedo sa o, a toxo saxa kontu ŋa, xen na maxa taxandi de, i na tagisi ɲa ragani ŋa de, min konpen tuga, i na tagisi laga ŋa sasan koran konpen tugana, kumme ŋa na tewo, an balle ga na tewo, nan xoto imbin kuma ŋa. Alla ga mande ma ke xa sibare an ŋa kasine. A ga hankanne ke ntanda hankanne ke moxo ɲa xotenni, baton dano. Bato ke be gano, bato rundano ku sorohe. Malaika nu ɲan. O li me fahamundi moxon xote. Selanan kanu ke hankanne de. Wa su'alul khamisa asara. Tirindi 15 ɲan. Huren ga na wosi sasa nanti, i ga na billa ga kalla. I ga na kara i ke ka fulana xamma xa kaga. E xamma xa xe. Xana toxo sikki kundu, alwaye ke, kancu na duna hatayi. A fati halle, xemaxantallemmo, i kori gemme sohodi, i ma duŋeti ke digame. Yala humma, wure ke xalle ke a ŋutini ba? Ma soron xalle, aljawabu jaabe, yarhamullahu almayyita bi rahmatihi alwasi wa jami'a mautana. Hina Alla ga na hinne ke hure, Alla ga saxu hure su kamma silami huru. Hillandi, digame nda hure maxa yere, an ke nan karata. Nan di ga na kara i ke ka hula a ken nan karata. A ga karata honda ga maxano. Li anna tarkata hina laysa milkan lahu. Wa innama lil warasa. Seren ga i ga ti ken ke way ma kari daga ga yam pamaxa. Khalas. A ga le heti keta. Kema kan dalle mo ɲa ga leni. Huren ga liga ŋosi. I ga na kara, xa na ke haqqe kini kariya. Oui, ken ke lawa saxna, har ken xa sartinu ɲaana. Amma ga dangi na bure ke tarika ke taxande sikkande. Kun ado amma ga daga woso sere dangani be ga arno gayende. Kera, huren nan ke digame wutini. A toyi de, a watten xoto. A ti i ga na kara, xa na ke xalisin bakke kini kariya. I ga na kara, kati tammo ŋiya. Ke i ga na kara. Xa ma xidan ke ka taxandi, xa ma ke ka gaga, xa na toxo sikkita, ijam. Bismillah, ke girdo min. Wala na ko samu go ti yogonu, i di xeyen taxandi ke labilla ga kalla, ti yaxare sudi remmu. An ga na xeye mugu kalle ɲa ɲa hina, an ga bakara ya pade xeye. Ina, kembire, tirindinde tammundu no tummundin pay. Ke ɲa ni, a ti, inna alladhi akhbarahu. A ti, o ga da yaxare be, o ga da yigo be, tirindinden jaabi, yigo ɲa nda kesi o keriti. O ga da yigo be kesi o jaabi, ken nta hamanta. Ke ga ti la yaxare yogo mundunu. I da istikhara labari. I kuyi, i do yaxare ke wa gajaŋa. Nan jana mundu. Amma ga gere gere. Yaxu ke ni yaxu sire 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 ɲa, insha Allah. Yaxu ke ni xeeri ɲaxu ɲa, insha Allah. Yaxare ke ni yaxarin cire ɲa ga kuyi ke nan ti da gajaŋa. A na mundu de, a yaqqe ɲa. Ke ni tagumanca sire ɲa yi. A ga kuyi nan ti da wa gajaŋa, ken na maxa kanundi. A maxa si maxo nan ti ke ni bone ya. Al jawab. Na tanda jaabi. Awa, an bismillah. Nasi ma wa, a ma dalla buru, awa hinna, awa a torongoy. Anda a ke mugu ba. A da sire ɲande, awa ɲi nana kuyum pasare ɲatu. Yo, o ku tuwaxu mala to kuyum pasare da. Ado haro ga fonne be to kuyum pasare ndi. O ma dungena ken bolla ke ŋuɲi. A ken bolla ke kebe ga da xoto. Alla nda seren kuyum pasare na nga nta yimmetu. Manna kuyu ke haya. An na kama station xa hay. Yogoro wa kuyini kuyu yogoy kuy sire ɲani. Xa kebe ga da wari a ɲaana kenda kuyi bureɲa. A do kuyun passer très compliqué. Ke ɲa no ku ga sule baka ken babuwa. A do kutundinu benu ga ri ni hina, ku do baga likke. O ga na to na kuyu ko key. An ga ma mulli golle ke talla a xorno kamma. Matuma ga dim baham. Iyo. A ga ti ku sire ɲani, a ga ti ku yi keni ku sire ɲani, a ga ra ke mundu. Yalla ga na nga ma décourager, illa a mundu, a ga ban biri. A ra wa ɲi na ra ku masara ɲa xara. Wa thaniyan, nga hillandi be konno. A dalili ke ra wa ɲaana. A ga ra ko nanti kuyu keni kuyu sire ɲayi. O ra wa digame ke sembendini. Ti maniya, ti kuyu a ga bangabe, toujours a ke lini à l'envers ɲa. Ya. Kuyu a ga bangabe, a ri ni à l'envers ɲa. Amari Allah ga ti Qur'ana noxon di, إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم. Allah ga da annabi kuyindi kafirunu ɲama. Jama gabe ɲani xadi koyi ni ɲaxo jama roxe. A ga bangabe, amari kuyunga be ga na kuyanga wunu. A sebe ga na kuyi ga wunu. Kuyu basar nano ndini, ken ni sewe ɲani. Gella gani sonko ganta da. Sere ga na kuyi ga wunu. Ken ni sewe ɲa. Sere ga na kuyi nanti sere n gara. Sonko ma bugu. I na ti ken ni wuyu ɲa. Toujours kuyun ke ni à l'envers ɲa. Na ro axi ke na tunan da digame ke. A ra wa sahana. Soninko ɲi meti mani yaxu a ra na ɲa tumbakke. A da tumbakke moxo ba awrani kandiya. Dallaye, xandalla dome, jida, gajanŋe, ma ke het. والسؤال السابع عشر. Tirindi tamu no ɲorondi ɲani ke. A ti kina ɲi luwayen tugana. Luwayen xote, 1050 euros. I kina ɲa tu xabari kota be ga xollenki, a bara luwayen tugana. A bara de, i ka luwayen tambon daga, sai a million mu karagi a wa bakka, luwaye be gi, a wa i di kine lenki. A gi yaxini kayitin da maxa kayitin ni ke maxa i ni français ɲa. I da kompe li toxonŋa. A ti bara i kenta kompe ke luwayen tugana. A ma ɲa hohoy, kompe na ɲa toxoyo, anti ke toxoy. Ma yaxare ken toxoy, i fay ke wojo wuttu, ay mexe sakka yere, a torongi, maxa banxore, a ke ma hari tew. Billahi. Ken bire ke ta, i ha heri na kompe ke tuga. I na a toxon bogu kompe ke. I ti nin tirindiya, i go wara santen xadi sakkan kompen di. An kina ga, an ɲaxen ga luwayen tugana. Ken xana kam moxo. الجواب. Na tanda jabe, إن كان الأمر كما ذكرت. Gella ngara komo be kundu wa gane, nta tumuni foni sasa, a ga nta tugana. A golle ɲan kutuba. An ta golle ɲan ba. Ma baraba. Gellu kundu ɲa gane golle magemu. Kayfa yaxare ga kombe tugana, luwaye tugana kinen ŋa no. Kayfa yaxare ga sikkiti yimme naxa ha kinen ŋa no. Ay. Kombe naxa ha, yaxa, kombe luwaye, yaxare naxa ha, lemmun xibaren jo lew. Suna kine ɲayi. A ga nta yiro punu Faransi ŋa nda ɲaxen cugane gollini. Yaxaru kun xawana ke moxo famu wa. O suwa Faransi moxontu. Yigo mbare ko tiyaga ni gore ɲanga lemmu nga xa maxa. Appel wa xa da kombe luwaye. I na xa de muna location na parti go wutu. Bire be ke tan ke insa ke gore ɲanga. Yaxare insa ke gore ɲanga. Location ta xa de mana koy. Asa ke ne luwaye tugana prentari funya. Dimitari fu ari transport ken ta xa maxa. A ga ɲa kundu nga keta. Yaxare ken xawi kitten kappa maxa luwaye nan tuga. Yaxare nga be wayre, ils font pas ça. A na ken bay gol ɲanga. Igo mbay gol ɲanga. Yaxare ke hay gol ɲanga. Y a pas de appel. Loyer, igo na tuga. Courant ADF, igo na tuga. Ji, igo na tuga. Kurusu, igo na tuga. Yogonu ga na hadaga alimeti ɲa ko boy na sida ko dero. Ndero koy. E bismillahir rahmanir rahim. Tubabunu ku a ɲaana ko i ga hasono i jikkundi, ku karunu yogonu wa. I kumbe hogani jamane ke, i be hogani luwa, ke location ga daga na taxundi. Tubabu ngoli ɲa, yaqqe ngoli ɲa, i suwana me de mana luwayen karan. An ken da ɲaqqen ci goli ɲa keta. I go ke bana wa luwayen tugana. Kara likken xati boguno. An ga tu ken peti me demande. Xanken nan ke kakundu sasa. Ngana mo kanga ay me taxuno. An bay wojo ko tawa taxuno. Ama hari texu. Amma ke da barde. Ken ya gunya. Surtout ya gunya an ga na ko be gelli kundu a ganay. A ga yirne ɲaxe hakati be. A ga na est-ce que a ra ke ko no kembire. A ɲa toxona kayitunu. Ke France nga sin na ɲa maxa. An toxon lo kompe ŋa, an da an toxon lo luwaye kompe ŋa, baji ŋa. Fare ŋa na kara kende kunu sa, ŋa na ti ken bosi, ti ke hammintan. Fere ɲa nan ta monun tuwa, an na kompe mugu. An na ke kompe be an toxon ŋa. An na kompe ran toxon ŋa, kompe be an ga tu nan damba ne ra wattu gana. A ga na tilli ka ŋa ken kompe ga i na ɲige nan caxu. A ke ɲa soro. I na taxun, i da na digam. Sollen ga sikke, hay sikke. A ga saqa, hay saqa. Xara ta mara sene. Ken da sariya sudi. I go daga kompen di. A na ni, masha Allah, wala quwwata illa billah. Ya ga na ɲi mena sigi, i fere ŋa. Ay. I kompe luwaye, a ga na ŋa nta gollini. Ke lo jurun tuyunden ni. Wa su'alu 18, tirindi 18 ɲa ni, ke a ti hiju ke kota. Hijun ŋa, awa, i gonu ga na giri minna, ga na giri minna banan kota, i ga na ri jamurati ke nda ko cumpitta. Honu kusana kontine katta Makka, i na daga tawaful ifada ndabari, i ni ngolonci, kemene i na illa katta minna tantanun ŋa. I gonu ga na giri minna, ya i ga na ke ŋa tantanu ko hay toxono ɲa. No, i ga na daga ko cuku hitta, i ndaga kiɲene Makka, i na ille kata tantanu ku i na toxono, ma hijum bitonga nangi keta, i yan kante, i na daga tawaf ke dabari kembire keta, i na wanke ku huyinu hilli, i ga moxo be i su wa ɲaana. Al-amru fi hadha wasi'un. Ho hana ke a xoten ni siri. Xa ga na ri ko cumpitta sallen kota. Xa ga na ko cumpitta. Nan kusa dangi katta Alkaaba ken kota baane. Nan daga tawafu ndabari, na sa'yu ndabari, na xayin ko lonci, walla mani xesu, nga ma mule haranka la garanda gemmeya. Alla nta kuɲin. Tambiye nga ko, xo mani. Fofon tay. Aya, ko ke moxo hana xoten ni, xa ya da hanten xan. Bon, kembere keta, an ga na kunda barita, keta ke an pay wankiniya, an na namura mun caxundi, an na daga minna, keta ke a toxo an ke maxa na ko cuku a hittata. Benu ga na ri ko cuku hitta, i ga ma kiɲe Makka, i na yille katta tantanu kuy su, namu ya ɲampinna kunŋa. I ga nta parafero no duwa, ho ho ga kabe namuran ke maxa, a kabanten ŋi maxa. Mi ga na ri, i mun ke su birede, ma tumandi n pamu. Ke su wa ɲaana. Wa su'alu 19, tirindi 19 ba. A ta jongini ke hijun xibaare ay xadi. Seyolu ga walle soron kane katta ke hiju wa sasa. Gidinu ku. N ga na kiɲe go na ti no, a ga pasi ke, lahiya ŋa noxondiya. Bon, est-ce que awa jaba ŋa nan dimi na lahiyan ko ya ŋa na wari ba? Walla ma i ga ti Alla hiya ŋa an pasindi ta keta ke xalas haranga ma wari hontan. Al jawab. Wala panda jabe ŋa, an ga na le halla watini, i na lahiyan ko ya ŋa. Ko kin ko tana ɲi na hijaran ju te, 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 te. Su sugulante. Halla watini, i na lahiyan ko ya ŋa. A ɲi mena xurusi, me an ga na lahi. Problème sunte. An ga ma wari xa problème ntadi. Gella ga ne keta gidi ŋa na ta ga na ŋa ni xa lahiyanu ŋa kappe xa pasinu kuwa. I ga maxa lahiyan kari hankan. Gidinu kuy gunu xawa kippandi ni siri kippandi bure. Hari Alla mana ke hiju xore. Saudi, ke ŋi ɲa senne, ke ŋi ɲa barakinte. Barajen kite dingira. Ke na burin xibare xoronta mulini. O maxa daga hora yaxe di ta, o maxa daga hora yaxe di taga hedi. Gella kamangana hinu ɲa kundu ɲa su, a ti xa lahiyan ŋa di, a xa lahiyan ta di, laxara kota hankanne xa na me saga. A na lahiyan saga ŋa no. Alla nan barajen timmanten kinna ŋa xa. Walla i go na xalisi xore laga ŋa. Xa na kiɲe Saudi, an ta xi walla. Allahu akbar. Ke kamanta hana ɲa hay. An ta Arabi mukku. Saudi, Français ma gabano, Anglais ke. Bon, a kaman ken nan ke ɲatu, 5000 euros. A ɲimme an daga saga tabi kompen ŋa, nan passeport liti, an passeport lagay, an photo liti, daga awa, hoye ŋutu, vaccination ŋutu, mini jiti, a ken da kusu kinan ŋa. Xa na kiɲe Saudi ken na, an ken na ko sanko ken ŋa, ko miselle. Ken moxo heti golley de. Iyo, tirindi lagaren pay, a ya gari tirindi tampillandi, yo, ken ni xeye ɲa. Yaxare ɲan fati, ni kina toxo. Gida ɲaxare be a daga saxe habe, bane. A ra ke ɲa toxo. Gida ɲaxarin saxe habe, bane, a ra toxo. A do gida ɲaxare be a daga habe, a ra ken xa toxo, ken xa ni bane. Yaxare ɲan fati, a di kina toxo. A do axi yaxarin bane, a daga saxe habe. A do axi yaxarin bane, a daga habe. A da kamero tandume wujune a toxo seha. Ke taxandi moxo, ho ho nan xawa na mani me kita. Yo. Aljawabu nati jabe ŋa, rahimahallahu wa jami'a mautana. Alla ga na hinne ke axi yaxare. A do silami huren curlew. Ke xeye kundu sasa. Asluhu min sittatin. Alasili tumu wa ni. Li zawjin nisfu thalatha. Kiine na sikko wutu, taxande, walla menda yere. Wali shaqiqati kadhalika nisfu. A ga yaxari mbane ke be a da ga saxe habe. Ken xa na taxande ɲa wutu. A bane yani. I ra ɲigon ta kappay. A me a ga yaxari saxixen ta kappay. A xa na taxande ŋutu sikko. A ga yaxari labbi ke be ga toxo. Sulusu ŋume ɲani ken ŋa. Bo sulusani ma timmi. I ra ɲaxarun sulusani ma timmi. Ke uxtu li abbi, a wa sulusu ŋutu bane. Kiine sikko, i ra ɲaxari saxixe sikko, ku ma ɲa tumu, i ra ɲaxari labbi ke bane, ku ɲa ɲeru. Masiyala ke lasili tumu wa ni, xabari iwalu ŋa rono. A saxana ɲeru wa. A me na buren jadana ɲeru wa. Ɲeru ga na wuti, maxa tanna ɲille, ɲeru taxanden kinni, kiine ke do saxixe ŋa de. An ga na ken kine ta, an ga ɲappi kappu, an ga ɲappi kappa jurumun day. Toujours tumu taxande ɲan kinne. Sikko an kinni kiine sikko, saxixi yaxare sikko, axi yaxari labbi ke na bane wutu. Na buren jaxana ɲeru way. Amma di tarika keni, 150000 ya. Jaten ga min laga su, masha Allah, wala quwwata illa billahi. A toxon xadi, kiine ke taxandu ku, kiine re taxandu sikki ya kita. O ga na ken dari bu sasa, fi tarika. 150000 noxon. O na ra taxandi, an na murati ken maxa, ala majmi, a ra ga ta kiine, toxon xadi, 10000, 10000, o ti nabure ke su ni, 150000 ya. Kiine 13700, a do homiso. 13700 homiso. A ga yaxaren xa ni ke moxo bane. Naam, la kiine 7871. Kiine ke 7871. A ga yaxaren xa na ke me a wutu. A ga yaxare ke be ga ni saxiixi yaxare. A ga yaxare ke be ga ni labbi ŋa, ke ŋa gemme 32000. Na taxandini kunduwa. Kiine ke 7871. I da ɲaxare saxiixa ke xa ni ke me ɲa, nisfu ŋume ɲa ni a xa yi. I da ɲaxare ke be a da ga habe ga nda saxe, ke ɲa na 32000 ŋutu. Voilà, en tout cas, masala ke ken ni ke ya ta. Hari erreur ŋa na ro, an ga na hara taxandi me na simma, wecci kuttunnon xa mankene, bo na taxandi me haqqatunu yegonu, ma santimun jaate ŋa mankene. Hara ken ken ta, nabure ke la silini tumu yi, a na saha ɲeru, kiine sikko, saxiixi yaxare sikko, labbi yaxare bane. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.